to Khoyai and we're going to Rain Tree Forest. I don't know if that's the name though, but I'll show you right here. Okay, so it might take hours though. We're parking, girl. We're parking. Okay guys, anyways, this is the library and I really need to be quiet because it's the library. And there's a lot of books here. So if you want to read some, just come here. Here's the room, guys.
But one thing, we need to make it our own to live fly. จากนั้นจะเข้าไปลึกขนาดเลยทำคนที่สองสองการก็ได้ เข้ากันมามีป้ายเตือนไหมระวังกระถิ่นถนน เขาแอบมาก็สวยให้เป็นคนคนเยอะ So yellow. There it is, we're กิน here. ข้าวที่ไหนกันนะ ที่นี่มีขาย There it is. เยอะชัดเลย We're here, yes. Really here. Adventures, adventures. That's pretty good. Going in. Elizabeth Burley. กันดูฝั่งนี้อะไรเนี่ยมันนี่เฮ้ย Oh, Fantasy Bar Park. Oh, ลอยกินเลย บัตร800ไม่ได้ของเราจะต้องจ่ายเพิ่มแล้วเราจะ thanks, man. มาส่ง That's a lot. I think that's all. Different songs. The view out here is amazing. Okay. Okay, it's a little bit hard, but still it's good. Let's try to bend next. โอ้ดีแต่เตียง Okay. Whoa, I'm gonna slip. มันไม่ใช่เตียงแล้วกันมันแค่ยกฐาน Oh. นอนลงมามันไม่ได้ นอนแบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนเสียงอะไรเลย The bed is like boom. The bed's like boom. I go down there like whoop. I'm literally gonna sleep. Literally sleep. Literally like wait a minute. Why does that only have one at this hat too? Anyways, good evening, guys. Today we're going to a cafe named Midwinter. So it's a cafe that's really beautiful, actually. When it was evening, it's like Christmas dream. So see you there. Oh.
to eat.